voters. Can you support us barongo ba voters? Ababarongo buncha amino machoga na wako ba voters. But ba West Mugirango ba voters. Aba cha West Mugirango na bungoteba batali voters. Yeah. So bantu baringe gari nyamira mbaringe bakura. Ya bali mbaringe bakura. Bono rigijuno mwake kuro. So ngayabanda barwete bagayicura ariga. Ngai barwete. Mbrama unzikenya bareze tu. Nabonye gwete nga no na baringe stadium Kisi na baravuye basombe tugocho. Basombe gocho. Nango. Give us the details. Ngari ki abalenda. Why are we looking for details? Because you are alleging, you need to substantiate ngaki abanda abalenda to Kisi town mbaringe voters ibarweta asegete na asegete bagacha na gari gete transport gaka na nyarebe. Okay. Kisi the constituency renge what? 9 is about 9 constituencies. Bono ndate banga bantu barenge gabwo especially barongo limete ngaranche ko somba chinkororo gochia sagochia igo limbe inoda gote banga batabu basagere chiku from all over. Konyara go prove what he said. Can you prove? Anyway, a point there substantiate your point. Not voters. Substantiate your point. By election na tuara jamaya or understanding crowds are not voters. You've made a allegation. I want to engage you as a West Mugirango to be specific. Yes. You are alleging that West Mugirango were transported. Yes. By who? Barongo. Barongo. How are they transported? Ngwa roche chituraki chiregalia ngwa chiroche caravan ngwa chiroche chitruck ne chomba chi abagure chitruck chiri so chikabagure chitruck urabantu koralia kama eta asibale kwa buli baronga asibarusi no nayo ko baronga taraleje nayo kwa kwera bantu bane mbalingo. Yes, ba West Mugirango balingo mugutano rwo bantu ba West Mugirango my voters mbalingo agenda oyo maite no mosaliti oyo no monto mosaliti ugo saliti ekosi yo mokusi. Okay bono aba kusibanzi sai etagote ngo monogeri to matiani oyo bona abwato monogeri otario mwana mwabo bono tegera yi barongo ekero kogenda na ndugo kwanira mangana maya sana motegere rujo mukorera chikura sana na ndi mosome notes chiaye sana nje notes chiaye na chingo tumeka na ndi ga tangase temuga soigoro ojio orori orori Steve iga chinotes chiaye ngutumeka na ndi ngote batara komo bachitumeke chinotes yang tegerera chinotes chiang igote baiga utago kira copyright ya yo malete copyright ya was not using umuntu ogotebia urwe serikali eto bu CS buneto eto migosi eto bu solicitor general buneto eto Shadrack Mose obunobo choni by the way obunobo choni let us choni it is my time on the mic ya butiraba kusia tegerera igo monkoli obo choni ekero mo baronga gontebia ngakarua serikali obunobo choni abono singoso machigote eria kabiri ekero tuairwe amasikani na serikali na ende tuairwe appointment tigatobe na shukurani tigatobe na shukurani na ende ekero gototebinga nukabwate serikali 2027 amasikani tobwate eyintoranga amasikani tobwate rero eyintoranga tigatoge ndororo tuliamo unabagusi lakini ntokonyoru umuntu okoleta madarawa asaba gusibande umeyogotebanga tobeamo omweshimiwa Simba Arati governor nere njima itekonyo ukurukwa spokesman yo mugusi india rusetiwo muranza bono governor ni spokesman yo akiri chikula nabantu abagusimba amoruse ororoba ngwa onia yao mware tiro yonde mokumuruka spokesman yo mugusi igona limogotobekamo. And this is why I'm saying ekintenerete ne serikali yerobono tari lazima nge serikali eguchikobo anytime ne riota giti njena ararete William Ruto kura na mwakirete kura but ne represent the Republic of Kenya tigatwegeria abantu baito bamanyenga tari kirengaki uratwara umuntu ukurukuyu ase serikali but twara enchira yogo koligasi no yorororo
oikerie abantu bao ebintu biri bagochore tokore. And that is all I'm saying. In fact, abana basani bane ekero bakogenda buna bagenda bakangongora ali shivulingi nganduororo bali patiyane babegete chianga chie patiyane bagutumia chibese chie patiyane bamanya kontebi bono rusio yororo nkubancha sana egekogera inchini manyetenga serikali nero bono na William Ruto nere president pake president yende yatianiwe. There is nothing you can do about that. Na inche maitena gasobiri finance ga kurwegesa igongo gotebinga ebintu mbiro uranyare guchincha ni binde mbiro utanyare guchincha once rabono mpaka 2027 to guchinchi bu president bwa Kenya igotika ko buchinchi bono bunango tebya abantu chiro yaito miruka koigora litukulia chuma 5 maili ya igura litukulia chuma 4 to koira chiombe chia umiruka ekero chireta igoiri ngana lyote bya abantu ngana ubwate chiombega ira engombe yubo president echiro egocha kuigurwa 2027 tutarai kabwo baminto tigagotorusu mogondo tigagotorusu kiage tigagotiga a budget ye ya ansire korosu wa 5 trillion shillings ngaba kuzibali kasara ngana sesa uliye ya itongo chere 2027 ibarongero. I don't agree with you. You've thought as finance. I thought government and budget should function according na yaro sigu telling according historic siya. It is according to na bunge ya etiri na bunge so majority that it doesn't matter who is supporting. Na majority is with the government of the day, so you either join them. Fair distribution of resources. It is very fair that the majority rules. Yeah. Okay. Yeah. The majority will have their way. That is how fair it is. If you are the minority, you will make your noise here and you will go home. You will go home with nothing. And at the moment, that is why I'm saying, Ngabagusi, Moba is going to correct Amabiri Rabosa, Kura Nchiyo Chia Ikiri. And I have explained that. But it's more than the CIUDA ne party area tutamwe na gotebinge ine pin yogo tomachibese chia Kenya chia magenderero igo ekero togo ika ekero ya njiro mondo tutamu chiane ne che president ya ne chiro chio na chigo kolega asibono mpaka 2027 na inuororoba manya ngomuntu le president go tobebeka inari muturogoro babwateranete n'abantu bari maguru mate. In fact barongo agukwane okay igagukwane kegere uno mogere nabagere nabo bwate serikali aye ebarongo yeso tumie kegere kiria otabya bagere bari bari serikali basokiye ibintu bigenda bo machoge bigice gusi nari turakonyege sa moshima barongo ase chinga kiechi kende gionzi to kujikonyora kurwese serikali nekyo kuayerelia ko neutralize influence ya Fred Okengo Matiang'i ime ya gusi because mbia nako korwe miakene inkibono bigo chiko chaka kokolerwa Lawrence amasikani tobuate bono rero kenyingima na sengencho mwana oyo minto nyasa omoya intiri omoya kira mabuta otebrenga ase chinga kiechen umurone na totagete onyare kubwata aspirations chege za kukia ino. Okay. Man. So nataka gote hapa Paul Renda as a constituency ya Emuru Adikir kagara na jirani for losing omojumbo obo Yohana Ngeno. Finally. Abantu baminto abakusihi ase muhabeta. Mbia mono ase enchera muhagenia Fred Matiang'i. Emuagere profile yaye buna konyere ekakonga mono orel kanilo monto obuanchire mono koruka. Abasongo bao the charity begins at home. Ekero kuri kende gionsi ogo tema kabisa o make sure nga kurunyomba mino no what the force eisaine. Ekero gote na bosio bwa bantu na babago te abanga oyo kuruso aba masika na kolete naro a Steve Mugaka. Karara tigana na serikali eto chaite serikali egotongaina. Serikali egotobagua. Inju to bahamo Matiang'i tangeti abajumbe no nyina aba aligned to the government na gosoro iro mwa community chumbe inchu to bwatane na abajumbe tole gari to make sure nga abagusitwa irwe amasikani ali atakire to. Finally
ya finally ndagete konde mwegende kia egento kyoko mistriti Anthony Kibagende no mujumbo chori na abantu ba Kitutu Chache South esta area atagete gusiekerwa ase ngenjo yoko gikeria mang'ana atari marongese serikali negento kere ekebesa ase gabantu baminto kendera gotenana. I thought this issue muko nyando more in parliament. Enkobe lakini rende nataka komanya bagusinga serikali part of the reason Kibagende yakorwani ko nesenge nchate ne inekidete aso korwanira mwana minto Fred Okengo Matiang'i naso kurwanira omo Kenya kwa ujumla asa mang'ana alia atalia maronge akakoleka kurwase serikali